ГӀалгӀай къам дукха халонех чакхдаьнна да ширача хана денз. ХӀаьта тӀемаш дӀадаьнначул тӀехьагӀа а чоалхане ха лаьттай вайцига. Зуламхоша наьха машаре вахар дохадеш, мехко машар бийха, нах паргӀатачара арабовла ха хиннай из. Ӏаьдала болхлой, мехка сатем лорабеш, шоай дегӀ, са кхоачашдеш лаьттаб. Царех цаӀ ва Буружнаькъан Ахьмада Ӏийса, ший балха декхараш кхоачашдеш, лазаваь хинна къаман визза воӀ. ХӀанз болх хьабоагӀаш ба кагий нах, ший мохк, дог лазаш хила веза саг. Патриотизм яхаш хӀама хила еза. Вообще гӀалгӀай сами по себе чӀоагӀа патриотичный нах да вай. Буружнаькъан Ахьмад Ӏийса ваьв 1956-гӀча шера Казахстане. 1957-гӀча шера СибрегӀа цӀабаьхкача баххай шаьб уж Онгушта. Цига деша вода из. 1974-гӀча шера 10 класс яьккха йисте воал. В 57-м году цӀадаьхкад, так как мне рассказывали боккхагӀчар. В 57-м году Ӏай цӀадаьхкад тхо, цӀадоагӀаш, Онгушта цӀадахад тхо даьхача, дай цигара Ӏобигаб Казахстане. Цул тӀехьагӀа до 92-го года цига даьхад. Дукхача дезала юкъе хьалкхийнав Ӏийса, кхо воши пхи йиши хиннад уж. ХӀаьта программа турпалхо воккхагӀа хиннав дезала юкъера. ХӀара саг зӀамига волча хана денз цхьацца хӀаманца безам болаш хул. ХӀаьта Ӏийса Ӏаьдала балха безам тӀабахийта хиннав. Ишкол яьккха ваьнначул тӀехьагӀа Ӏаьдала болх бе ловш, из эскаре Ӏамал де вода. Цигара цӀавеча, аьттув хул цунна чурча гӀулакхий отделе болх отта. Цига болх беш из волаш, сержант яха цӀи лу цунна. А в 76-м году цӀавеначул тӀехьагӀа цига из хӀама яллинге, Буро тӀа МВД Северной Осетии дӀаваха приём. Замначальник, замминистра по кадрам вар, тахан дагавоагӀа сона, Кайтов Александр Германович яхаш. Из волча на приём ваха, иштта армера цӀавенав со, иштта милице болх бе безам бар са, аьнна, къамаьл дӀадир. ЗӀамига со школьной скамьи именно милице ваха безам болаш вар со. Действительно было желание, мечта именно милице болх бе. ТӀаккха отец, со цхьана институт деша эттача бакъахьа хеташ вар. А со арме вода, армеца яьккхача милице дӀаэцац, арме яьккха, тӀаккха со милице болх бе воал. ТӀаккха массане аьлар цунна, ма санна безам бале, вахийта, сенна препятствовать дац цунна. ТӀаккха армера цӀавеначул тӀехьагӀа болх бе араваьр. 10 января 77-го года первое дежурство араваьр со Буро тӀа по улице Кирова. Маршрут яр, пеший маршрут, тахан мо дагадоагӀа сона. Доккха чоалпа лоа делхаш бийса яр, бийса ночью мы дежурили до утра. Иштта. И до 79-го года сержантом болх бир аз. 1969-гӀча шерага кхаччалца Ӏаьдала болх бе, ше хержача балха говзал лакхъергйолаш, айларгволаш, дӀахо Баку деша вода из. Ӏийса ше хиннача метте денал долаш, нахаца тарвала ховча, новкъосташта тешаме оагӀув болаш хиннав. Дийша воал из командир учебного взвода волаш. В 79-м году Баку деша вахар со, школа милиции по направлению. ВагӀа санна, а милице болх беш хьожаш, дальше о карьере тоже надо думать. ТӀаккха деша желание яр всегда. А в 79-м году деша дӀаваха Баку поступить даь. В 81-м году с отличием йисте яьккхар аз. ТӀаккха цига деша вахача хана командир учебного взвода волаш чакхваьлар со. ТӀаккха хьакимашца, царна юкъе хоза лоархӀам болаш. Деша дахача хана тхо, особенно тхо Баку дахача хана, цу царна деша багӀаш гӀалгӀай кагий нах бар, Гайтов Муса вар на курс старший. А на моём курсе ер вар, Баркинхой Мурад вар, Нальгиев Хьасан вар, Кулбужев Руслан вар, тони, а со второй курсе волча хана уже на первом курсе Катиев Мустапа вар, Албаков Мухьмад вар, Султыгов ИсмаӀал вар, дика кагий нах бар, яхь йолаш бар, барт бар тхойл, воккха зӀамагӀа лоархӀаш дар. ТӀаккха тхоайла новкъостал деш иштта, хьожаш, постоянно дӀа-хьа йистхулаш, воккха зӀамагӀа леладеш дар. Тхьа баьхка, цхьа чакхбаьлар яхь йолаш, эздел долаш кагий нах. Дика кагий нах ба. ХӀанз общаться до оаха. ТӀаккха уж мо новкъостий арахьа хьона юхе хилча, дуне нийса ма дий. ТӀаккха кхыча къаман хьалхашка дика дешар массане. 1982-гӀча шера Хьирашкахьа Дарко яхача юрта участковый хул цох. Деша отта хала долча хана ерригача республике шиъ мара моттиг йоацача метте Киеве деша отта аьттув боал цун. Цига кхаь шера дийша ваьнна цӀавеча, 1992-гӀча шерага кхаччалца милице органашка болх бу цо. Дийша ваьнна цӀавеначул тӀехьагӀа 81-м году, вот Берса-Юрта эгӀаваьннача, Минводе вара Ӏоводаш хилча, Даркох яхаш цхьа хӀирий юрт я, цига участковый вахийтар со. ТӀаккха тхо распределять деча хана, цу замминистро аьлар, со деша вахийтача замминистро. Иштта цхьа юрт я тха, аьлар, больше 3 месяцев участковый держаться дац цига. Цига вахар саг раьза вий ше. Аз аьлар, оаш хьатӀадоагӀача оаш со деша вахийтаргволе, со гӀоргва цига. Вахийтаргва. Цига хала юрт яр чӀоагӀа. Постоянно вӀашагӀлеташ, урсаш детташ, шоайла чӀоагӀа цхьа аьрдагӀа нах бар цу юрта хиннараш. Ну, это я выдержал это. И в 82-м году Киеве деша вахар со тӀаккха. Хало-м вахар, бакъдар аьлча. ХӀана аьлча, на республике ши моттиг мара лацар цу школе. ТӀаккха хӀаьта Даьла ирзагӀа аьттув баьнна, деша дӀаваха, дийша ваьнна. Поступить дир 82-м году, 85-м году йистеваьлар со дийша. Цигара цӀавенге Абахес болх дӀахьош вар со. И до 92-го года, до событий болх бир аз цига. Цхьа Дигорский район яхаш район яр, 50 километров от города. ХӀирашкахьа даьча, цига баьб аз болх. ТӀаккха и уже событий хинначул тӀехьагӀа цигара арадовла дезар тхо 92-м году. ТӀаккха цигара араваьнначул тӀехьагӀа укхаза болх хьаараваьлар со. Юххьанца укхаза старый райотдел яр, 2004 году йоаге. Цига участковый араваьлар со. ТӀаккха юха, где-то в декабре, в начале января дар хац, дар мо цу аэропорт хьайийлла, Сипсо-ГӀалта. ТӀаккха цига линейный пункт милиции хьайийллар, хьайийллача тӀаккха начальник транспортной милиции вар Парчиев Ахьмад, укхаза Наьсарера. Цо предложить дир сона, иштта по линии ОБЭП, по экономической безопасности, моттиг я цига енна единица цу аэропорте. Цига болх ховш саг везар сона цига. Тхо хьалха довзаш дар цу Ахьмада царна. Ну, кто-то, видимо, ему порекомендовал меня. А цига болх да араваьнна, цу аэропорте. До 98-го года цига болх бир аз. А в 98-м году укхаза главный отделе станции Назрани штабную службу организовать йир. ТӀаккха цига болх, аьлар сога. С учётом опыт, стаж, хӀама, болх ховш хилара. Цига болх да аравалар, штабной болх. Каьхатаца болх бир аз постоянно бе безаш. И тӀаккха цига да араваьлар со. 98-й год, марте месяце. 2004-гӀча шерага кхаччалца из болх беш хиннав Наьсарен ГОВД аналитически отдела кулгалхочун гӀонча волаш. А в 2000 году начальник УБОП шестой отделе вар Яндиев Мухьмад. Цо аьлар сога, иштта моттиг яр са замначальника аналитического отдела хьавоагӀаре, болх бергбар вай царна. ТӀаккха цига дӀавахар со. Шестой отделе. Замначальника организационно-аналитического отдела вначале, а потом уже в последующем исполняющий хилар со до 2004 года. 2004-гӀча шера вай мехка зуламхоша хатар оттадаьча хана Ӏийса балхара чувена ха хиннай. ЦӀаьхха цунна хезад мехка зулам эттад аьнна. ХӀаьта цу сахьте Ӏийса шийца болх беш хинна ший воӀ ийца вода зуламхошта духьал. Цу хана йоккха чов ю цун. Нападени хинна бийсан. Цу дийнахьа тхо балха хинна цӀаваха вар со, цу хана Слепцовске вахар со. ТӀаккха йоах, как раз дийша ваьнна цӀавена, шоллагӀа воӀ вар со царна балха. Ростовская школа милиции яьккха, как раз буквально там несколько месяцев было, как он окончил, тоже молодой лейтенант. ТӀаккха йоах, из а шестой отделе балха вар. Уже маьрша бутт къовлабенна ха яр-кх из, улица тӀа дӀаараваьнна, наӀарга къамаьл дувцаш са латташ, хьатӀавена цхьа лоалахочо аьлар: «Назране чӀоагӀа тӀом ба ма йоах», яхар. Балха хинна чувенав, йоах аз, хӀама дацар тхо цӀадоагӀа. Ну, мы засветло, правда, приехали. А дегӀан доккха хӀама да йоах, аьлар, цига доаллар. ТӀаккха дӀаваха телефон техар аз тхо дежурке. Саго хьаийцанзар. ТӀаккха телефон техар аз на квартиру Исмаил, БӀархой Исмаил. Цу хана исполняющий обязанности начальника шестого отдела вар из. Юшас хьаийцар, телефон хьаийца. Исмаил мича? Исмаил герз хьаийца вагӀа ве. А фуд, аьлар аз, хӀама дий Назране? О, вай, аьлар, укхаза доаллар доккха хӀама да. Бакъ да хьона, аьлар. Цига юха кӀаьнк: «Давай сох». ХьатӀаювха форма, хьатӀаювха камуфляж, хӀама хьатӀайийха. Служебный семёрка яр сога машин. Машин хьаара яьккха. Давай, Назране хьалгӀатта, давай, положение йоах цига. ТӀаккха лоалахой берригаш хьаарабаьб. Хьаарабаьб. МугӀа, бийса фу хул хац. Я говорю, мишта мугӀа? Цига бовш латташ нах цӀагӀа Ӏохайна мишта вагӀаргва со? Я, вагӀаргва, я говорю, валмаца валарах. ТӀаккха юха по трассе, гӀо дац, аьлар аз, по трассе хила тарлу божан. По внутренней дороге гӀо да вай, аьлар. ТӀаккха по внутренней дороге хьадагӀар тхо. И к этому времени уже Карабулаке пост захватить яь хиннаяр цо. Тхо дагӀа-дагӀа царна дӀатӀаэттар. ТӀаккха юха, ну, тхо аьттув фу хилар, шлагбаум Ӏокъайла хилар цар. ДӀатӀадала йиш йоацаш тхо сайцар, сайцача. Ну, хӀама дацар, движение хӀама, тишина яр. ТӀаккха хезар сона чётко оалаш, дӀарабараш тӀехьа ма дӀа ма багӀийталаш. А тхо камуфляжный форма тӀаювхаш дар. А, я говорю, дегӀан ер кегар ба, аьнна. Из оаха оалаш я хьона. Герз Ӏотакхар. ТӀаккха тхога тапчаш мара хӀама яц. ТӀаккха юха герз дӀа-хьа из де. И цу момента лерг лоацаш багӀа хиннабар, цул тӀехьагӀа мара кӀамаш хов сона. Ну, цхьа лерга таз тизаш, таз кхийташ санна зов иккхар, из лерг доаттадеш багӀа хиннабар, из первый багӀар. А шоллагӀа багӀа пхо, ну, обстрел идёт, а шоллагӀа багӀа пхо на сонной артерии пробить даь, позвонок кхийтта хиннабар, ну, цу момента хацар сона иштта дий. Ну, я почувствовал, правый оагӀув отниматься де йолаелар. ТӀаккха бе йола тапча уже кхы лоацалуш, левый кулица хьабе елла. ТӀаккха юха машина ӀотӀаэшдаьннад тхо. ТӀаккха аз аьлар кӀаьнкага, дегӀан Мурад, аьлар аз, со ранить ве вай шиъ цар озар дӀадохаргдац вай цар. Давай хьо дӀагӀо, аьлар. ТӀаккха цо аьлар, со мишта вода, аьлар, хьо вода, давай хьалъяхьа аз, Ӏовдал ва хьо. Хьо чаккхе оза доадергда вай. А, гӀоргвац, аьлар, дунен разгӀудлахь. Ну, а и цу момента цхьа тишина юха. Опять обстрел прекратился. А машин лобовой, боковой кизгаш дӀаихад машин. Машин, ага мо эгайора машин цар из герз Ӏодеттача хана. Ну, давай, аьлар аз, тӀаккха вӀашагӀ доале ховргда вайна дӀадахар. И машин, и что ещё дика фу хилар, из герз кхийтта долаш Ӏовижанзар со. ТӀаккха и се дӀачухайра со, машин дӀачухайна, и машин хьалотаелар-кх. Иззал из герз теха долаш, доккха хӀама дар хьона. ТӀаккха юха и уже из машин разворачиваться де волавеннача хана, я уже иштта точно помню, иштта корта дӀатӀабиллар аз, уже теряя сознание. ТӀаккха юха потом я уже узнал, тӀехьа гранатомёт теха хиннаяр цар, тӀехьашка чарх хецаш, цхьа ах крыло дӀабохийташ. В общем, иштта из йоагаш чарх йолаш, Троицке гӀолла дани, в сторону Слепцовска. ДӀавахав из кӀаьнк, со чувахаш. Где-то цхьа аханга кхаьчача хана цкъа иштта хьакхийттар со. ТӀаккха хьакхийттача, цхьан кулгаца руль бе болаш, цхьан кулгаца со хьалаьца, ӀотӀаккха кхоачаш. Водаш, ну, думаю, раз едет, значит, нормально да-кх ер, аьнна, я опять потерял сознание. Ӏоажал ца хилар бахьан долаш, Ӏийсаи цун воӀи кӀалхарбоал. ДӀахо лакха говзал лораш тӀанийсваларах, хиллача човнех ваха ва из. Цу бийсанна Сипсо-ГӀалара больнице Ӏочувенав цо со. А цу бийсанна са ирза, бахьанаш хургда-кх из иштта дийха ца кхачар. Цу бийсанна дежурить деш хиннав зав хирургическим отделением Богатырёв Башир Алаудинович. ТӀаккха опытный врач, хирург. И он сумел остановить кровотечение и зашил рану. Ну, давление почти на нуле яр, аьлар. ЦӀий дукха ӀодагӀадар. ТӀаккха йоах капельницаш, хӀамаш оттаяь кӀезига, он сумел поднять давление, тӀаккха йоах уже цӀагӀара бараш Ӏогулбенна. ТӀаккха со хьаараваьнна, цо аьлар йоах Башира: сай дийшар аз хьадаьд, но шанс яц шоана. Тяжёлое ранение, шоай кийчо хьае ма езац шоана. ТӀаккха дика нах бахьан долаш, дӀахо дарба де кхоач из Москве госпитале. Москве дӀавигав со. Но я это не помню, был без сознания. ЦӀа хьакхийттар со больницера, хьаараваьккхача хана, видимо, свежий воздух, что скорая помощь дӀатӀавоаккхаш. И опять я потерял сознание. И где-то ялх ди, ворхӀ ди, иштта примерно хила мег, хьакхийттар со Ӏуйранна. Хьакхийттача, так посмотрел. Сона юхе цхьаькха ул, дехьа цхьаькха ул, укхаза иштта кхы бад. Ну, реанимация, я так понял. Ну, йоккха палата, тӀаккха тӀаювха хьежача. Ну, Ингушете воацилга хайра сона сийна, хӀана аьлча из мо палаташ Ингушете йоацилга хов сона. Ну, максимум Буро тӀа, Нальчике иштта примерно хила тарлуш ва со аьнна хетар сона. ТӀаккха дегӀа хӀама чувствовать деш дар, абсолютно ничего не чувствовал. И цхьа кулг дар болх беш кӀезига. ТӀаккха иштта и пӀелгаш иштта хьавӀашка, и кхо пӀелг иштта хьавӀашка бир аз, а и белла ба пӀелг иштта хьавӀашка боаллацар. А и кулг вообще дегӀа Дала хьакхалла чувствовать деш дацар. ТӀаккха, ой, думаю, ер фу тхо, ер доккха хӀама дий аьнна. То точно хӀама чу хул сона сайна, лозаваьлга мара хӀама. ТӀаккха иштта юргӀа кӀал цхьа хӀама йоаллаш санна хет сона. А юргӀа хьаайбаь, аз кулг теха са когаш дар. Дала хьакхалла чувствовать. Думаю, скорее всего, позвоночник кагъяь хила еза хьона. Думаю, иштта уллачул венначул дикагӀа дар сона аьнна хийтар сона. ТӀаккха йоах, медсестра со хьакхийтталга бӀаргадайна, цхьа телефон дӀатехар. ДӀа ма теханге лор хьавера. Из хиннар главный реабилитолог цу госпитале, военный госпитале. ТӀаккха Ӏайхе Ӏохайна, тӀаккха мишта хет хьона, самочувствие мишта я хьа, иштта вопрос тела волавелар. Аз аьлар, шоана дика ма хадда хургда ер. Ну, аьлар, тяжёлое я, ранение чӀоагӀа тяжёлое я, большая потеря крови я. Но самое главное, аьлар, позвоночник целый я. А, думаю, тӀаккха позвоночник целый йоле ям. Дахар дар-м Дала аьнна дале, хьожаргда вай ура оттадаь. ТӀаккха аьлар, пхо позвоночниках кхийттаб аьлар, шейный позвоночниках пхо кхийттаб аьлар. Контузия аьлар, позвоночник цудухьа ший мел дола хӀама отключиться даьд хьа. Время и терпение. Иштта. Ну, я говорю, насчёт времени не знаю, но терпения, я говорю, хватит. Дала аьнна дале. Из къамаьл даь дӀавахар, тӀаккха где-то после 8 цхьа человек 20 хьачубаьхкар, лораш, профессораш болаш нах бар. Хьачубаьхкар, консилиум. ТӀаккха заведующий реанимационным отделением докладывать де волавелар, что поступил тогда, иштта ранение я, иштта ранение я, иштта ранение я. Сквозное ранение сонной артерии. Сонной артерии аьлча, чӀоагӀа цецбаьлар, дӀа-хьа хьажар шоайла. ТӀаккха хьаяккхал аьлар повязка. Повязка хьаяккха, хьажар, хьатӀаухаш. ЧӀоагӀа цецбаьлар, чӀоагӀа уникальный случай я ер, аьлар. Из 1001 случай, чтоб сонную артерию пробить, и живой остался человек. ТӀаккха первичная помощь оказана, аьлар, очень квалифицированная. Иштта шоайла. ТӀаккха мичахьа первую помощь оказать даьд тхо, аьлар. Аз, аьлар, иштта Ингушетии, Слепцовской районной больнице, заведующий отделением Богатырёв меня оперировал. А чё, аьлар, у вас такие грамотные врачи, что ли? Я говорю, вы же сами сказали, я раз, что квалифицированная помощь оказана. А белый бан. Иштта дӀайолаелар цар лечени. Ӏийсайца цхьана болх баьб оаха, УБОПе болх бир оаха с 2000 года по 2004 год. Ӏийсайна ранить деллалца. Цул тӀехьагӀа цунна ранить даьчул тӀехьагӀа из волча водаш, воагӀаш, навещать деш, моттиг лелаю оаха, новкъостий ду тхо, из са воккха новкъост ва. Цул тӀехьагӀа цхьана Крыме хул тхо лечить, что се суставашца проблемаш йолаш ва, из ший ранени йолаш, цхьацца суставаш йолаш. Саки городе ух тхо из года в год, цига вӀашагӀкхет тхо, цхьацца гӀулакх дӀа-хьа леладеш, новкъостий лоацаш да тхо. Хьа болх беча хана, хоза грамотный волаш, образованный волаш, дукха хӀама хьаӀомаде мегаргдолаш, хьаэца мегаргдолаш саг ва Ӏийса. Дуккхача кагийча наха подсказывать деш, болх мишта бе беза, мича юха уза вала веза, меза кӀезига саха мишта бе беза. Дика зӀамсаг вар, дика новкъост вар тха, хӀанз а ва из тха новкъост. Из волча доагӀаш да тхо, тхоца болх баьхка дукха кагий нах ба, из волча боагӀаш, из везаш. Цо хьалеладаь гӀулакх бахьанца, цо тхоца леладаь эздел бахьанца, цу Ӏийсайца цхьана гӀулакх лелаш дукха кагий нах ба. Ӏийсайца болх баьча цун новкъосташа белгалдир шоай новкъост болх беча хана тешаме волаш, эшача метте гӀо де а кийча хулар яхаш. Цун хоза оамал белгалъеш дир цар шоай къамаьл. В 997 году со как раз балха эттавар, милице линейный отделе. ТӀаккха Ӏийса цига уже болх беш вар. Молодой сотрудник вар со цу хана, болх ца ховш, хоть мотт ца ховш. ТӀаккха хьавенача хана Ӏийса уже авторитет вар. Каждый коллектив из мо саг хул, не только к которому можно по служебным вопросам обратиться, а просто по житейским вопросам. То есть опытный саг вар-кх из цу хана. ТӀаккха Ӏийса начальник штаба болх беш вар, со кадровик вар цу отделе, линейный отделе. И с 97-го года мы с Ӏийсой проработали по 2000 год. Там кабинете дагӀаш. А любой вопрос, по служебный, по житейский, любой вопрос, с ним обращаться. В коллективе ма вар, фактически к Ӏийсе обращались. ХӀана аьлча, болх ховш вар Ӏийса. Наха, да, эдми мотт ховш вар и опытный. Это опыт просто, житейский опыт, служебный опыт, любой опыт. Ӏийса был компетентен по всем вопросам. Ну и в 2000 году Ӏийса перешёл в УБОП. Я остался по прежнему месту службы, но тем не менее связь мы никогда не теряли. Ни Ӏийса и в УБОПе работал начальником аналитического отдела. То есть, если у нас возникали вопросы, мы решали, и к Ӏийсе ходили, спрашивали, и советовались, и всегда это, в сущности. Ӏийсас дагалувц шийца болх баь хинна ший балха новкъостий. Тахан уж ца хилар боккха эшам ба яхаш. Иштта дукха вай кагий нах дӀабаьнна бий хӀама чу ховр. ТӀаккха са даь-веший воӀ вар Москве вахаш, из постоянно со волча хьаухаш. ТӀаккха Ӏохайна вахаш, иштта уж хьоадаь аьлар. Дала хӀалакболба уж, аьлар, зуламхой. Ма дукха кагий нах боабар цар, аьнна. А, малаш боабаьб, аьлар аз. И он начал перечислять. Костой Абабакр, Катиев Зияудин, Тутаев Дауд, Чаниев Юсуп ОМОНера, Сакалов Мухьмадхан полкера, Угурчиев Вежарий вместе с отцом, Костой Алихан, Ханиев Абукар. Цо болх баьхка кагий нах, сона бовзаш, десятки лет тхо довзаш долаш, гӀулакх леладеш кагий нах. А я, иштта чӀоагӀа, иштта дукха нах, иштта кагий нах дӀабаьннаб, аьлар. Из новкъа хиннад, мне стало плохо. ТӀаккха лораш хьачубайта бийца. Фу даьд, иштта, ай, зачем вы ему рассказали? Аьнна, из гӀар я. Из сона хьадагадоагӀаш, цо муха хулаш. ТӀаккха лораш цо гӀар еш. Дала гешт долда цар, дика кагий нах бар, дин долаш кагий нах бар. Даьллахьа баркал. Ӏийсай ший кхо воӀи цхьа йоӀи да. Дезала хьехам беш йоаккх цо ший мукъа ха. Балха декхараш дизза кхоачашдара, паччахьалкхен совгӀаташца, майдилгашца белгалваьв денал дола эпсар. Дала могаш-маьрша дукхача шерашка воахаволва из. Цу мочанаьха сий лакхлоаттаде а вай Дала аьттув боаккхалба.